et jalgpalliliidu staarid on jõudnud finaali. See näitab seda, et Elva jalgpallil on veel pikk arenguruum, et kui tulevad mehed üle Eesti kokku, tõmmavad vormid selga ja niimoodi igasuguse aastakäigu mehed loputatakse läbi, nii et soovin elvakatele nagu ja meie klubi inimestele vastupidavust, need laamutavad ikka täiega, nad see vorm on jäävdunud.